Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Чӑваш наци музейӗн ертӳҫи Ирина Петровна Меньшикова. Сывлӑх сунатӑп сире. Пурне те ырӑ сывлӑх пултӑр. Паян эпир хальччен Чӑвашра пулман курав пирки калаҫӑпӑр. Ун ячӗ йӗппе ӳкернӗ эрешсем. Хальччен курман тесе ахальтен каламарӑм, мӗншӗн тесессӗн ку таранччен Чӑвашра курман япаласем илсе килнӗ эсир Питӗр хулинчи этнографи музейӗнчен. Тӗрӗс калатӑп-и? Чӑнах та, хальхи вӑхӑтчен пирӗн музейре кун пек паха курав чӑнах та пулман. Мӗншӗн тесен халь эпир 160 яхӑн япала илсе килтӗмӗр. Ку япаласен хушшинче атӑ-пушмак та пур, кӗпе-тумтир те пур, пуҫа тӑхӑнмалли капӑрсем те пур. Вӗсем пурте тӗрлесе илемлетнӗ халӑх япалисем. Этнографи музейӗнче унта тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх ҫи-пуҫне кӑна мар кил-тӗрӗшре усӑ курнӑ япаласене те тӑратнӑ. Ева астӑвасса унта 6000 яхӑн экспонат. Эсир калатӑр 160. Мӗнле суйласа килнӗ? Тата хӑш халӑх япалисене илсе килнӗ? Ну, этнографи музейӗнче экспоначӗсем тата та ытларах. 100 000 ытла вӗсен. Но вӗсен хушшинче чӑваш чӑвашсемпе ҫыхӑннӑ экспонатсем 6500 ытла чӑнах та. Эпир вӗсемпе калаҫса татӑлнӑ хыҫҫӑн шутларӑмӑр та чӑваш кӗвисене ытларах илсе килес шухӑш пулмарӗ. Тӗрлӗ унтах нумай? Унтах, да, хорӑн та питӗ нумай теҫҫӗ. Эпир ытти халӑхсен кӗпе-тумтирне илсе килетпӗр. Вӗсем сирӗн халӑхӑн йӑли-йӗркипе мӗн ҫыхӑнтарса тӑрать? Тӗрӗ, тӗрӗ. Эпир 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ тепӗр вӗт-ха хамӑр ҫӗршыва, Чӑваш, Чӑваш Ене. Ҫавӑнпа та ҫак япалана пӑхма, ытти халӑхсемпе пире мӗн пӗрлештерсе тӑрать, ҫавна кӑтартма эпир ытти халӑхсен тӗрленӗ япалисене илсе килес тесе шутларӑмӑр. Халӑхӗсем 43 ытла халӑх япалисем кӑтартатпӑр эпир. Вӗсем Атӑл тӑрӑх, Урал тӑрӑх, Ҫӗпӗртен, Кавказ халӑхӗсем, вӗсем пурте ҫак япала, ҫак халӑхсен тумтирне пирӗн пата килсе курма Ак пулать. ҫакӑнта кам мӗнле халӑх ҫи-пуҫне тӑратнӑ? Ку ӳкерчӗк ҫинче эпир халь узбек халӑх хӗрарӑмӗн тумтирне куратпӑр. Унӑн халачӗ, унтан пуҫӗ ҫине Капӑрлӑх. Пуҫне хупламалли капӑрлӑхӗ те пур, аялти кӗпи те пур. Вӗсем ҫакӑн пек тӗрлесе илемлетнӗ иртнӗ ӗмӗр варринче ҫавӑн пекех тӑхӑнса ҫӳренӗ, ҫавна та калама пулать. Вунтӑххӑрмӗш ҫирӗмӗш ӗмӗрте усӑ курнӑ тӑхӑннӑ япаласене ытларах илсе килнӗ тӗрӗсе хӑлантӑм-и? Чӑнах та ҫавӑн пек, мӗншӗн тесен вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче, 18 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче халӑх йӑла-йӗрки халь питех ҫухалса пӗтмен-ха. Унсӑр пуҫне ҫак вӑхӑтри япаласем музейсенче ытларах лайӑхрах сыхланса юлнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак япаласене илсе килме шутланӑ пирӗн музей, этнографи музейӗн ӗҫченӗсем. Чи сумли, чи хакли мӗн илсе килнӗ? Патшалӑхӑн пӗрремӗш ҫынсем, ертӳҫисемпе ҫыхӑннӑ япаласем те пур. Сӑмахран, Мария Федоровна императрица на парнеленӗ, кабардинсем парнеленӗ кӗпине те эпир кӑтартатпӑр. Ӑна пурҫӑнтан илем пурҫӑнтан ҫӗленӗ, пурҫӑн кӗпине ылтӑн ҫиппе питӗ хитре илемлетнӗ. Ӑна кабардинсем ӗнтӗ 888 ҫулта вӗсен ҫемйи Кавказ тӑрӑх ҫӳренӗ чухне, пӑхса ҫӳренӗ чухне ӑна парнеленӗ. Ку кӗпе вӑл пирӗн шыва, шыва та путнӑ. Питӗрте ҫавӑн пек шыв илнӗ вӑхӑтра. Ҫапах та хӑйӗн илемлӗхне ҫухатман. Пӗлтерӗшне уйрӑмах. Уйрӑмах пӗлтерӗшне ҫапла пулмасӑр, мӗншӗн тесен музей ӗҫченӗсем ку чӑнах та Мария Федоровнӑн кӗпи тесе документсем тӑрӑх ҫирӗплетнӗ. Иккӗмӗш Николай патшан та ҫи-пуҫӗ пур. Ун чухне вӑл Александр, виҫҫӗмӗш Александр императорӑн ывӑлӗ кӑна шутланса тӑнӑ-ха, пулас император. Ҫапла Николая парнеленӗ эмир, Бухар эмирӗ парнеленӗ халат та пур. Ку халачӗ вӑл питӗ паха, мӗншӗн тесен ку халата, халата мӗнсем тӑхӑнма пултараҫҫӗ? Патшалӑхӑн пӗр ертӳҫисем кӑна тӑхӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗншӗн вӑл тата мӗншӗн паха, мӗншӗн тесен ӑна шахристяпра тӑвакан хӑйне евӗрлӗ питӗ пуян тӗрӗпе илемлетнӗ. Пӗр енчен пӑхсан тӗрӗ пек те мар вӑл, тӗртнӗ япала пек туйӑнать. Тепӗр енчен пӑхатӑр та вара килсе куракансем тӗлӗнеҫҫӗ. Мӗнле ҫакӑн пек пысӑк япалана вӗтӗ-вӗтӗ чикӗпе тӗрлеме пултарнӑ-ши ҫав вӑхӑтри маҫтӑрсем тесе тӗлӗнеҫҫӗ. Пирӗн чӑвашсем. Чӑвашсем те тӗрӗ енчен питӗ ӑста, ҫавӑнпа та иккӗленмесӗрех калама пултаратӑп, тӗрӗн хӑйӗн тӗсӗ пулмалла, вырӑнӗ пӗлтерӗшӗ пулмалла. Ҫапла-и? Уйрӑмлӑхсемпе пӗрпеклӗхсене шырама тӑрсассӑн кунта подиум валли илемлӗ ҫи-пуҫ янтӑлакансем те кӑсӑкланса кайма пултараҫҫӗ. Тӗрӗс калатӑп-и? Ну, халӑхӑн пуянлӑхӗ чӑнах та вӑл, мӗнле калас, пӗтмен ҫӑлкуҫ тесен те тӗрӗс пулать пуль, мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтри ӳнерҫӗсем халӑх несӗлӗ ҫине пӑхса хальхи вӑхӑтри япаласем тума пултараҫҫӗ. Тӗслӗхрен? Тӗслӗхрен пирӗн ҫак куравра эпир Игорь Дадиане тунӑ, Дадиане тунӑ костюмсене кӑтартатпӑр. Мӗнле япаласем? Ку, чӑнах та, кутюрьене пурте пӗлеҫҫӗ пуль пирӗн республикӑра. Нумаях пулмасть ак ун ҫинчен эпир калаҫнӑччӗ. Вӑл тӑваттӑмӗш Гардемарин фильмӑн костюмӗсене хӑй ҫӗленӗ. Ҫак фильмра Арбакайте Кристина Арбакайте те ӳкерӗнет. Вӑл ӳкерӗнекен кӗпене пирӗн курава килсе курма пултаратӑр. Асӑнса тухар-ха курава тӑратнӑ ӗҫӗсене. Курава тӑратнӑ ӗҫӗсенче унта пирӗн Дадиани халӑх несӗлне усӑ курса ҫӗнӗлле кӗпесем мӗнле туни ҫинчен каласа паратпӑр эпир. Сӑмахран, чӑваш тӗррине хӑйне майлӑ кӗртсе кӗпесем те ҫӗленӗ вӑл. Унсӑр пуҫне пирӗн куравра халь ылтӑн ҫиппе усӑ курса тунӑ тӗрӗсем нумай, 30-а яхӑн япала. Игорь Дадиани те хӑйӗн ӗҫӗсенче ылтӑн ҫиппе питӗ нумай усӑ курать. Ҫак мелпе усӑ курса тунӑ кӗпесене те эпир кӑтартатпӑр куравра. Аваллӑха ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратать ӗнтӗ вӑл. Ирина Петровна, питӗ паха, сумлӑ япаласем илсе килнӗ пулсассӑн унта кӗсье те ҫӳхелет пуль кӗрес пулсассӑн? Ну, ҫак япаласене курас, курса тухма эп шутланӑ тӑрӑх 150 пысӑк ҫынсем валли, ачасем валли 100 тенкӗ нумай укҫа тесе шутламастӑп. Унсӑр пуҫне тата эпир кӗҫнерникунпа эрнекун ҫулла вӑхӑтӗнче пирӗн музей саккӑрччен ӗҫлет. Ӗҫ хыҫҫӑн та кӗрсе тухма пулать пирӗн пата. Ҫак каҫхине ӗҫленӗ вӑхӑтра пиллӗк ҫурӑ хыҫҫӑн эпир кӗрсе тухакансене кӑштах хакне сахалатпӑр, 20 процента яхӑнах пӗчӗк сахалрах тӳлесе кӗрсе тухма пулать. Темле пулсассӑн та 150 тенкӗ вӑл лавккана пӗрре кӗрсе тухмалӑх та ҫитмест. Тепӗр чухне хырӑм выҫҫи вырне чун выҫҫине кантарни те питӗ паха тесе шутлатӑп. Ҫула май тата ыйтса юлас килет, эсир куравпа кӑна ҫырлахмастӑр. Темле пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йӗркеленӗ тесе илтнӗччӗ. Чӑнах та, пирӗн пата кӗрсе тухакансене эпир ҫак илемлӗ япаласемпе киленекенсемшӗн эпир ӑмӑрту, ӳнер ӑмӑртӑвӗ ирттересшӗн. Ҫак ӑмӑрту тӑрӑх хутшӑнакансен пирӗн япаласем ҫине пӑхса, Игорь Дадиани япаласем ҫине пӑхса хӑйсен ӗлкисене хӑйсен ӗлкисене хут ҫине куҫармалла та пирӗн пата илсе пырса памалла. Вара унта пирӗн ачасем те, аслӑ ҫынсем те усӑ курма хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, кама тен этно ытларах килӗшет, енчен те авангард кама килӗштерет. Унсӑр пуҫне ҫак пирӗн ӳнер вӗренӳ ҫыхӑннӑ студентсем валли те хӑйне номинаци пур. Вӑл дебют ятлӑ. Тени вӗсемшӗн те кӑсӑклӑ пулма пултарать ҫак ӑмӑрту. Тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хам та кӑсӑкланса кайрӑм, ку курава кайса килес пулсассӑн та хавхалану иккипе, тен, эпӗ те мӗн те пулсан ӳкерсе сирӗн пата ӑсатнӑ пулӑттӑм. Тархасшӑн та килӗр. Унта пирӗн пата пыракансен ҫак япаласене курнӑ хыҫҫӑн йӗппе ҫип тытса тӗрлесе пӑхма та пултараҫҫӗ. Эпир унта каркӑчсем хатӗрлесе хутӑмӑр. Пире те каркӑчӗ те, ҫиппи-йӗпписем те пур. Ҫавӑнпа та алла тытса тӗрлесе пӑхма пултаратӑр. Куҫа килентерме кӑна мар, алла тӗрӗслеме те. Чӑнах та ҫавӑн пек. Тата пуҫ паянхи калаҫушӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, аса илтеретпӗр, пирӗн тӗпелти хӑна Ирина Петровна Меньшикова пулчӗ, Чӑваш наци музейӗн ертӳҫи. Эпир йӗппи ӳкернӗ эрешсем, чаплӑ, сумлӑ курав пирки калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнпа хальлӗхе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.